Ole ya makal kako prokalame aloia la ofionga palmia. Ai mako ikelo aku le penga ka failang. Ese le kale mia ole kamana palmia ile usupese. Ole kako karioki i pe fai na poinga paki ale pas le na pai ngai mako makamaka aku. Ile usupese ale li palmia ese mangai. Tenga foi mai si pongo ang kawa ko ia le palmia ia na usu ko ia pese le karaoke e mangku ai fiki i nendi ia malo la le palmia al kaimi deu pa ali ka ko dei ako mai le o malanga onga pa wa le ka ko kaya pa tailava ua uhi hakata Eke tatone Ue matae E tatone O ke mangaku o lea ua malu maungu le pangakia. O pau foi kua au kua malu. Au au malu ka ue le malai o talikilang. O ngā o lea ua fiu mai le fionga le lipa mia o le malo kuko kasi o Samoa. Le fionga ia la uri al malitoa pro taiwao Fosi Smith. Pa pena foi le malu o leo malanga mai Samoa. A fifio mai makala mai ao. Kako polkalame kako kaya e mua lava on sis kako viinga i le rofa tu no tato li. Ola ku aku leva noi a patele Marcelino sei fai mai tato takalo a maka pa more lava fioma. E mua na o tai le tu fai toa e vei o
whitalainga nei lea vau tumalama. E whaingata upa ia o ainga tupu, o ainga nofo, o ainga o pāpā, o ainga na te whaiwha. Ua ito i konga usu, whaiwa o manusina. Ua siri ofe whaiwa le ngātai whale. Ina ua i whanua mole Manuia, faigamalanga lau fionga, le ri palmia, o le malo tuto Malo Samoa, lau sunga le lauli mali etoa, le watea pelota i wau Forces Net, male fotua i atu pea, numela mua, numela tasi, Heather Smith, ai maise te faigamalanga mamalu. Ta vau ese, a nei o tātou fui whātasi langa le lei ma le alofa le tua. Wa tūta ai nei nu o mana ia, e wha moe e pēo na lupe mai, whau au o whau pō, a nei o tātou o oi whanseu, ma se e ma au mali, a fio mai a. La tātou, wala au i la nganga o tātou tua, ina ia wha pēnā o na, a fio mai, e tātou te, wala au, mo ana whamnuianga mo tātou. Ia, nui, tāpina mai tātou pes, ta mole. Di suafal te mā, mo le alo, mo le ngang ko ia. Father, we thank you for this blessed day and for the safe arrival of our honored guest, Prime Minister of Samoa, the First Lady, and their esteemed team to the shores of Tokelau. Lord, we acknowledge your guiding hand that has brought them across the ocean, and we welcome them with hearts full of joy, respect, and love. May this visit be a time of unity, understanding, and shared purpose between our peoples. Bless their steps upon our land, the conversations with our leaders, and the bonds of friendship that will grow from this meeting. Grant them wisdom in their duties, strength in their service, and peace in their hearts. We pray for the calm seas, fruitful discussions, and a spirit of harmony that reflects your will. May your light shine upon them throughout their stay and guide them safely back to their homeland when the time comes. We ask this through Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you, the Holy Spirit, one God, forever and ever. Tengo tamana, tataliki, jangan tapu. Urutono mai ki malayo talikilangi. Your Honorable Prime Minister Apionga Lauli Almani to Prota Iwao Fosti. Male Faletua ya Heta Tupea. Honorable Teua Muli Letunga Fasti Toma. Honorable Moefa Wowo Julius Akui Tafunai. Apionga
fiu whaoratane poni whaasio wasa. Apionga tila fono hanta. Apionga taitu ave waroanga iona. Apionga Rafaele laki sipone la mositele sio. Also like to acknowledge the presence of the administrator of Tokelau, Andre Van Hout. Yeah, matamalo wow Tokelau. Malo Lawa. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my special privilege to welcome each and every one of you to Nukunono and Tokelau. I trust that you will enjoy your stay on our island over the next few days. Enjoy yourselves for the next 3 days that we will be having the occasion of the celebration of the 100 years of the partnership and friendship with New Zealand. Yeah, our program for today, the opening remarks will be given by Elder Ioane Nui Tumua, to be followed by a very light coconut refreshment. And then we'll give the opportunity to the visitors to respond with a few remarks. And then we'll continue our program. Papahetai. Tēnā tū mai tāo, ka whakatonu to tāho. Tēnā tū mai tāolo, ka whakatonu to tāliki. Tōku aliki, ko tui o nuku, ko te atua tēnā. Hau he matangi, ke mōli au. Tui o nuku, tui o wama. Hau he matangi, ke ina atu. Kaya, tēnei, kua tū, kua pāmai, kua maua. Te atua, whakawhetai, ki tau huahuanga, tau puleto, kua tau nuku te whakamoemoe. We give thanks to the Almighty God for guiding you safely to our shores. We thank you, God. Tulau ko Tokelau. Kabea ko toku tangata ake moli ai tātou kupua ua te whakatahinga a tātou. Te mamalu. Kua Taunuu ki malae o whenua. E jihai mat tātou tai au tēnei. On behalf of Tokelau, may I say a few words to welcome the visitors to our shores. Malo ni. Whakamaliat. Ka he ko tā kua. Te roloto mawalunga. O te mamalu o koulua. Pai a tawaliki. Tau tupu. Kai vene ia tuau. Tulou. Te nā malo haka alongia. Malo te pāmai. E vene ia tuai mātou. Haelele mai. Ulu tonu mai. Ko Tokelau tēnei. I will not dwell on the Samoan culture and the words of Tokelau because it has its own manner. But I will say this to the visitors. Ulu tonu mai ki talikilangi. Nā malo mai hamo. O ki mātou nai no noho. Te wehe nei te pa. Ki tūlanga ka pā ki tātou ke. Ia. O te atua. Whakawhetai. Kai vene atu. Te halawa tūlanga na pā ki tātou ke i. Hoko tahi lawa te kupu. Holo te huala kau o te ono hai.
Yo he me pupunga ki tātou, o te atua i o tātou mua. While waiting here, we had no idea that today will end up like today. Therefore, we must thank the Almighty God for all the good things that has happened in terms of guiding you to our shores. Nā he warning. Mā tau mali ako la, te polo kalame o te tātou mahutang. Ka hai lawa, he tamana pe he mātua, e huia kaya, pe mole manawa, on hai. He vaenga lilo tēnā e o te polo kalame, e tiha pe he vai tū lahi aheo. E hoka mole ai o tātou manawa, mo moli ma meti ngā, te mahai o na hohani mai te aringi, te mauni kai, o te tātou hoka manatunga o te helau tauhanga, a wā te angai ki mua. Ia ko he tamaho kāri ngai ia, e wona tua i tangata uma, ka hilawa koe hia kai ia, pe tau matapongi ia, ono hai, haka mali atu, whai hau tatalo, ke mauni tātou kalahia. Ia, koe tamaho vāenga tēnā e wona tua i tātou uma, ke manuia te mahutanga, tātou haka tahi ngā Tokelau, e tihai me te pāmai. Haka te taila hele mo te awanoa. Ka maua e le kupua ma le lau ai ma le mau. Pe o ngā kako iai ni ngai kai au mali umanua. Si iu i fwoi o le ngai fwoi vai aso i loko soifua rangi mamā. Ia, anda se fwoi o se soifua le whiongar kai kai o le Malo. Lewa whaafunga maua le pai ia ngai kuaso a wale kako kauranga osi. A wala o sungar kai kai o sauninga i lau whiongar ki a kongo. Ia a wā o kako whaamua vi ingo le kua ngai kuaso. O mako mori mauinga whakasi i roko sirisira ma le mai kau le whiongar kai kai o le Malo ma le whenga malana. Ia i le whai wā venga ki kero le kua ngai kua o kako moku. Ai mai se fo ngai kua o kako whenga paanga. Ia a wā le whenga Malo a Tokelau. Ai mai se lava le sirisira le vasa lea. E le whaingo fie. Pe ka yanga ngai kuaso, ia leo a maea o ngā saugoa ma karai fōi e whonga mua ngai kuaso. Ia a wāpa i o whenga Malo. Ta o whionga le ulo Tokelau ma pa i ar kaupurenga, whionga i miniskama sui o ngu, ia e mese fōi o le mamalu o le wharekoru, pa i ar whenga Malo i o ngā ku kele mo ngai ku kauranga. Ia a wāpa i ar e kaku aku ngai Tokelau. E mese foi o kako moku ngai kunon. Newa kako lau lua. Newa kako kiki kawao mai ngai kuaso. E alu ngai kuaso. Manhei a fiafio kako sula ingar vi ingo le kua e le lilo e le langu. E le lilo e le langu vi ingo le kua. A wā le asa ko whāne whionga kai kai man whaururu o ko Tokelau. A wā le wha moe moe o le se lau kau sanga. Wha mga kuinga a wā le whenga paanga man mālogi usina. Ia o le fwoi lama e whae e le kau. E ka where a wau. A wā le sina man mai kau o kangaka soifua. Ai pe kai yange le alofa ku ngore akua, le alofa ka muli o ka ku kai, le fa fua en ka ku la uof silfa. Mako kuwa ia upolu le kulai lima na fiaf. Ane o ka ku ko silfa, ko kiki ko kare si lima e le si fiaf. Ina mai kawar kai kai o mako vai e le fai mo fiero ko malanga mai. La leo le mika fai o le loko. Asa mor kai kai o Malo, man whenga Malo, a le o mako vai, o mako mai kau, o mako kilo, o mako pai ai, ia a wāre vasa lea. Li inga o le kua pe o ngā sau moi e lau sugar kai kai, sau inga i lau whiongar ki a kongo, ai mese foi wa, sau mo foi pa i o ka kua inga, ka kua via le yuka. Au kuranga le so, a wāre wha moe moe, a wāre se lau kau sanga o le whenga paanga mngiu sila.
leo mo le mauinga na fionga i kai kai o malo e pai mo ke pai nga pa anga pai na bai kwa amo mai se o mai de ngai kuasu le lama e wha au leo o sirisira aku le fionga kai kai o malo ia o si kaimi o Samoa lea ka kana foi le ave o si ko fa e fai masui o le amo malo ai mai se foi o whainga malo o Samoa ia a war ka ku whainga paanga ma ka ku whainga wo mai lawa i kua amo mai se o mai i ngai kuasu ra mako le ko ra winga so i fua o winga o pa i o ngai kuor ka ku ku ai mai se foi o ka winga i e kalesia refio e kai o malo ia o ranga le pikola au i wha mangingo, wha malama lama e ngisio vai ia a wape o ngai eri kako mafukanga leo kako iai le amakanga kako whamoe moe ka uia rupua uraru ni ingo le kua ana ngā soloma ngai kuaso ma kai au se i o lawa i kako whamawai ia si kaime o ngā waku leo sa mako upu sa uo foi kai o malo kai o le kumure fionga palia ia ai me se foi o whamoe moe pe o kako iai ai ka uia nga sa mako whongo whampi a war kai o sauninga ai me se foi o kako inga pa i o la makua mre whainga malo Tokelau ia a war ngai kuaso ia o sa mako upu le maskala e kusai mar ngai kuaso mar kako lau ruof sila whai mar amakanga kako wheroinga le o kuma ki e ai ia taka ningi nei ia a war maoka pe o maua sa wa ia a war ngai kuaso ia nguia ngai kuaso maftai. It is with great respect to speak on behalf of His Honorable Prime Minister of Samoa, Ulia Manuia and his good lady, cabinet ministers, associate ministers, and the dedication from Samoa to share what has been said by Deacon in the morning. First and foremost, we give thanks to our Heavenly Father for bringing us safely to your beautiful land, Tokelau. Although that you have been planning this from the beginning of this year, but as our Honorable Minister has said, if God wasn't with us, we wouldn't be able to face each other today. Tokelau and Samoa has a very long shared connection through our blood lineage, culture, and our people. Being here today with Honorable Prime Minister and the dedication from Samoa is a living testament of that family connection. We're so looking forward to be part of the celebration this week, this coming 3 days. And our prayers to our Heavenly Father to shower our beautiful island of Tokelau with abundant blessings. Whaftai te rela.